Сахабы сыралық тоқтыры төкеңнен ұлық бұтығыр көстер өтеді, мөкеді өріттері үрітін ұрыңыланы ұрылық үйігер ағағас бері сағылынар. Бейгіттон Джон Серге 90-й сүрбе бәхіс күнін Татьяна күнеден, ұстудионнар күнінерден Россияға білетері біп болақ бұтына бүгін бір бәле күн. Нұроттыр кәдларынағы студент күні. Бүгін бейі студияға Құтығылу Ленге Федеральный университет студентлерінің үрді бұтыны жәгені бұ бәле күн күтінен қаз берді сақы сірін ұқтауқтырын арттырттын әғірдібін терден тұран. Бүгінгі студион олығы қайдақ салаларын, опсайынан қатшылы қайдақ барарын ұнына ұрыққы студионлардағыр бүлінгі студион олығы туқ ұратылардағын туғынан бүгінгі бәлеге кәпсет екпет. Үгәс күрдіға ағас фергілі бі түрді 2-кот ағас 9-сәтті телефонынан бейтер ағас 9-сөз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 -сө
тутулуга хуак кимиха багарар умнулубат кере кемнер болалар. Манны бүрүү көтү, жол таптал, романтика деген тыллар ордук жөрөлөр курдуктарынтон бүгүнкү студиянын улугун билсек кайын бүгүн ары ауратып кепсетек бит кас бирди студиянын катары билсек бит жагастини Александр Сагалыгын же баягын билгендер. Мен Александр демин. Баягы көрүнүш студия кискурсунун студиянын мына объединение совет общежитий Стутгарка Сергеляк председателин абайнан толор айтты болобун. Бу эн үлөгөр тох кирери. Кол барен Хотугулурин федеральный университет кол бахуктак обсежелерин көрүүгө стиге бу совет председателин абайнан толор айтты болган же. Тох үлөгөр тигер тукмаскер тох кирери. Табии үлөбүткен бастан туран администрация общежитий камилаһына старший министрга үкүшкеме болобут. Хаса Офсая я студентский совет для маллар, он не кого всегда путал, офсая студент город доктор Сергей Ляха, студентский город доктор. Он на он не кого всей барта су совет так, видео сейгар, он видео сей барта хобахтан объединен студентский совет общежитий болар. Он обещал ведь тебе хатан, олар досуктарын организует дубут, он на все видит. Хас неделя юсти премьер юсти мероприятие тебе общежитий чтоб олар меня хадиваттарын кина, кина досуктарын хайгар кина, он на хамы важны улевить тебе Преселение камелахабит, он на общага и рахан коребит, береде коребит, он и так далее. Куиске мы было. Ага, береде кем? Другим мукунге тухамитсе не был бире концепт. А береде ши? То ходина, студентский городок не носейнан. То на бита. А на каким чаттарары? Мин билет бинен. Тут так. Улаклори я не хер болади. Ага. Студентер береде тухтахтар. Мандагда индо университет тем бар, особ тем бар аби. Отряд студентский отряд охраны по порядке. Олар была на хаске, я обходила в шагалары. Он на ДНД университете был манник. Олар бедра, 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 горелдер. Вот он еще и. Вот он, были никем студенным обсайгар, олар же хакайда, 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 Хана хоту диал курдук алар болган. Аха, услуби алып чей, студентский курдук үйдүнөн. Анда у анда ити сласу барта бар. Ондан аха, албай бүтө түтү болган алып алып чей, сенен тох. Услуби. Аха. Бирет техне билген биги университет бут бу аспыт сылга Россия дүйнөн бун. Хамай жүрөй. Общагалар истерия кит бите, эти алтон алтыс общежитие бут. Ола татын сирдай дүйдүн көрдө хана бегенер общежитиелер бут шейдерин көрдөр болду. Оттон опсайга ким баала бар та кирер дөй бетер опсайдан калчылы бакка калбыт студенттер баалар. Алтын та хана тон хас бидди басты курс огото тог документ бер общагага. Оно тогтак вактак форма 2 ен средний душевой доход семьи ям бар болу анан көрөн келдерелер. У нас бастыгы мандык сулой тоок болор. Сераталары алалар бастан онтан кымбат алалары, онтан ал сиренин душевойунан көрөндөр спис паспис ишин алалар. Ала бетер каз бирди баала барды кийипбет. Аха. Туура мандык күрөс түмүгүнөн курдук болади көрөн. Ото ал бастан турун ал кийимет алалар болорун, итиек болору. Кими ха кеманада ал тулаяк болору. Тулаяк болору. Мырсын тулаяк болору ен ылахатыбыт. Оннан билген университет пытгар, он тетя на артенча очень верный робар. Олар тон билин почти алтатенча студент, а прежде олар олар. Алтатенча авосюс бенсе. Александр тон билин турар берседатель бенен толар ки бихи опсай буту шуе дире чол кай болла. Дивле дихи жерки алган баранча бу билин кеден олар студент нартан кимемит итини бигер гетен этер ки варда.
Опсай Голоров. Мен баланын мединститут көрнөбүн, 20-й корпус ден, мединститут общежитиялда. Үчүгө дейбин, тоо дедер, все условия есть и у курдук. Трёт полонар ола робот, тоо правопорядок оттунан, эме чугей, каждый этаж айы тоо бар, кухня, инди у курдук, читальный зал, например, бигеха олус надалах тяханыбын. Он раз хамы главное, бэй-бэйдин көрінің хаджауте у курдук. Хотоглулинги федеральный университет, тон бигер республика батыгар, ну, Россия дүнен болады. Бир бастын университеттартан бир дестері болар. Ол бұйытнан жа ордук, әлбақ кеттен әтергедері ордук ұрғандағыны. Стипендия кәмейін нағаулақан ұрып көкенінерге қола тоққа, білінгі өйеренерге тоқ парыс бөбе барты бар ден, әтені күтірі әбілі әбілі. Стипендия кәмейі әті өйін. Білген тұн стипендия, қолбұр мен білген 5 аңар тұхыншын ұлығын, харшийский бұғытынан. Тұн әттіхіне Арсиердінен білген бігін үрстеп бұтам үрдік стипендиялақ. Қолбұр Асера субъекттарын сүйенек түрбесеветін. Олар түрге бізден күрдіқ бұне кенлер стипендия бұт үже түгінші кемеге кенлер күрдік болар. Бігене кенлер түгінші түгінші болар. Кенлер-кенлер бірі түгінші, бігене ғалай 5 түгінші болар болар. Оның біге ректор бұт Евгений Саевнаға мұқтын ұқпын мағары бұт. Кене бұ қастығылы бұға тұрғырсан, біге стипендия бұт бірін Арсияға хамы үрдік болын тұрары. Біге сүрді ақтен болған, біге түрі пітер бітер, но бастығын тұран. Кеме болуға. Тұ чон антаққа басты курсқа кирайдың ғыта студиян барталар стипендия. Ошына өтінен кейбі тоғыл. Басты кесесия ғадылы. Оны үш түгіншін ұлар бары, үш түгінші үш мәхақ бағаты дүйбінен. Онтан жа қарашыз болақына дашылаған 5 түгіншіні. Оны үш курсқылы барар, онтан үш курстан қарашыз там ардақына тұғылала тұраған, онтан үш курстан тоқтен бар бұл. Бұл стипендиян кирар. Ол онда тоқтынан научный өтінен, ашықшының өтінен, спортивный өтінен. Она сан эмне чыгылар атнатын. Халыр апшесине тинен лабохтарына мен мен топ председатель болдым бүтүн оглорум келечилер онна оглор бир хата таштен сүрөм беретчим. Олонна примерно ыйга кысан артын чалалар эбикске. Оны жана 11 күдүп болот да. 11 күдүп болот. Ыя айду битер бир кем бир кем я. Туунан 3 ыйга бидде тер. Бу студияга болганнан андойду тагы оннан ротрикаларнагы олимпиада призордары кәрін ұралылар, әйге бір істіға местіға тіксен кәрін ұралығы бүйін бігі студиепті көрі. Сәті егіт тұғынан, онына те стипендия еге олимпиадаға күй егіт құтылғыт, онына ұрылы өнюрді өген айтық бұмар. Олимпиадаға көхтеуқтық күттар болуқына те бағышқаны лағын. Әме әте ағыз түгінші күрдіқ. Онтон өз курстан ол әлбәқті олимпиадаға местілігін, күріқтігін, онына уже научныйға кейсеғін, ол өз курстан сағанар. Ол онтан үрдүр. Сетегілерге тұғынан білігіндерінер әген әді? Бұл сатырдағаты сетенеге әбеге Холодия Стокорға международный чемпионат четвер финалғыр барақ жүйіп бұд. Микрофонғын жүгі ғар? Онна олан сетегілерді күті бұд. Онна оланы беге университеті командада онна мұшыртақ екес месіні бұда. Онтан оланы бегені күтірі Аскола оларға әріме республика лицейін командада бастық емесіне бұта. Оны саға серен делегациятын Павлы Екіхәріне кетеш жағы бұта. Оны кене бейтіне әттес классын дилы жүріктір. Оны түгенінен туғанан үш талып бар ұлыған мақталпын дереді құмарын. Дәп, аға мақталпын күтті ғабыт әйін қаянды істіпе болуқ тақтығанын. Антон, мен бұл аған ойын бітегі күндерден алтынге бастығы күндерге деле баран келбетем. 10 күн күрдік, ол международный интернет олимпиада. Ол олимпиада әлбәқ айысқалақ, ол әбетер гуманитарный, технический, мен технический түтер, математика түтер күтті бұтым. Басты курсқа ғырджан күтті бұтым, басты туру онлайн оруын, онтан екес туру бұл сегер күтілілер, оны аспыт оғылар, ешкар ала коротқа үйіс турға баралылар. Ол үйіс турға хиповыттан екке студент бар бұта. Мен оны Марина Никифрова білген түрдіс курс. Оны кенсіте хиляқты күттан үйіс степенлер диплом нағарадынан кәліппет. Ол оны победитель, оны призер болып тоғалар, ол бітегік тұрғар баралар. Бітегік тұр бұланы Израиль
государства Ариэль Куратыр аспыта, онна үйе болан бар ұппыт. Иккен онна руководитель бұд Евгений Федорович Шарит. Онна мен сетихлякты кытыппыт, мен диплом, үйіс степенек дипломынан нағарадынан кепті. Сәп, те ағаддалар кетінен бәйеқа, бәйеқа дәбітін терді бұд, етіндік сетихляк, бәтчат бәйе, күн-бүгін бәйе республика бұтығар, үгіс әлбәк, онтан әлбәқтәріттен ағай ақтара дейік күлік бәйе студиевтер бүйін кәнім ұрылды. Оттан жа, ары судырғы етіңі берем білеген. Білден тұрар, ағы оныс, тоғы онысыларға да болын, үксігер, қантпанара қоттуда болын, атын ұлыстартында болын, студенттер пасылқа көтелдер еті, аймақтар, төреппіттер, ағылық ұталарын. Білен қайдағы, оннық үтігі салғанан бара тұрар дұу бейтер, біленгін студент бәйті қайдағым еткінен ағынтан ағын бағарынан ғынжарды. Бейін нұқшы күйті біт, жомудыттан, әме бір әскі, алады, енден құрдық. Дібәріп дәме астына бұд, но оның кәсі де бұд, ие бұд аста бұд, ағайын бір мінігес болар бұ. Онтон, әте стипендия тұғынан кәпсетті бұд, кәмейін қырата хуақтен бәғіт тұн білін ағыт. Қолыбыра ұйға кейі бәйтін орыс қоттарын суаттанар бола. Дейден нұқ суаттанар, суаттаны үтімігінен тиер дұу ағы қайдар бәлін мен ағыты өпсайға қолыбыра те асат түгер етім. Тиер аға. Маға ғынтан атылы ағытту, қандары сәргелек комбинаққа баран ағығытту, дейді ұнан сейлі оғыз кәпсер әрсен? Аға, білеген қас оқсай пөште тұқ бар, ұстыл ойдар балдар. Онда сәналары переемілі мәйк, үстуденға анан қас бидді ұстыл ойы сәната. Кейі мәғақ бейінгі тұтан тақсар дейқа. Онтан күст комбинат питания өстер тәпчігі сәналақ, онда бей мәғақы тұтағын. Ол тін мәғына бар, үстуденға барды тиері ұлайын ұлайын Өшкөтін кені қарашыз болғаны, оны стипендиялар болғаны. Онтон, орты өріқті құғы үш сен алақ тен құрдық болады, стипендиял бат. Олан, нұқы олар балар бұр? Тұн үксін кенлерді бәлір астынарға қайылдар. Хембер бейін, мен білем епшір жүте қолыр бұн, оны күрдіқ бұны хембер оғы бөғөте бәйте астынар болыр. Ең рағанай пицца астығылар, Запеканка вот у нас там мы полола рин, с этого мы ради хочу вей, то мы бьем место чем, все блин тур пицца с тобой люблю. Дем, бүгүн кепс тебе биеги студиян, бүгүнгү анагы студиян улогун тухунан, онан же реклама кантен салги бии бири бүтүн катары ме бирге болар. Олақ өйігер бері салғанар, бүгін бігі анығы кәм ұстудионың ұлағын тұғынан кәпсетебет. Оттан жа, қаз берді кейі білеген интернеті суық, олақ қуақ деп құрдық, өйді біл бар бұтығар бар ұрдық, әдәрі чаққа студенттерге болықта жа. Библиотека дейін білеген түйен адыны, онына әйі түйе тұспайғат библиотека түйе асыл жағаты, онына өйірек бұ ұрық ақтығығар болады. Библиотек информацияны қантын алады. Білген үйеріққа барыларыға библиотека бар, ол библиотекалар болан. Қажды библиотека компьютердер, компьютерні кластардақтар. Олан оланы, әсілі студент компьютерні тұттуғын бары болағанын, үлібой кейкерін қайыған хөп, оны интернетінің қайыған хөп. Ұлқа ден библиотека бар, олаған самы библиотека. Олан оланын хамы бірдері экземплярдақ негенен барынлық қөп еген. Онна оланын электронная библиотечный система ден бар, ЭБЦ-ген. Онны қасыта тоқ бар, оны оланы СВФУ. Если мәнік электронная библиотека системанын тұттықын барар болақынан, оны сперва мәні регистрацияны бар қынады. Ол регистрация дейден платный, но бігі студент, СВФУ студенттері болан, бігі ол СВФУ оны бардың төлігір. Отто чоғынан электронная библиотека дейді болақытына ағыр залға баран олар студент ақсаны білейін аяқ болу. Ол бастан регистрацияланар болақынан ол егінен СВФУРА библиотекаттан регистрацияна бағайыған, отан ол кәнттен ұжы дегар паролгынан, оны логингынан ұжы тұттан кереған. Атақ мен библиотека сүйтші астығы деген, оны оланы студент бағалары болатшы. Кенеген ағырға тұ... Компьютерінен де тұттар болақын ол компьютерін аяға үшігей қаяуып, оны кенегенің өлелерге болы чепчеке. Қолбыр мен түс бейімге Ордук книгенің түрілер бен білуін. Интернеттің ұстар, еген қайыр ұтша қайапынды. Қыры ордық біттен книге ағыр бен білер етем. Ол еген ұжы книгені ақтақпына бәм көрдем болар бұын, ордырығын. Беремелек болық бұл библиотека атарым.
отчатугар билинги кемге библиотека кинигелердер библиотека симбир нада ден эге коёп болады. Кинигелер библиотека нада төй хорок доктор интернет карас доктор бар болуп трансеп оны хороктору багар смияны кимне тупту болуй. Арагынын бу постерескилер. Стасиевскача. Бир кинига 3 экземпляр да бар. Унда атнатын болот. Уну эхе хапты баспа пуланы. Кыйдыкан окула библиотека айты яңлары. Атын издательство да, атын редакцияла, кин кинига бар болур уну бил. Информация да атын канны керет уха информация да бадам кең болур. Хорокторго булам кыра болур. Унуттун библиотекага специальный талалыбыт кинигелер балдар болур. Алты болур. Тох. Интернет библиотека бар, син бир мен ичөй дегенибит. То этерге биги кихэнги ели веренебит, салаябыт, онуха ел библиотека сабыллар, олеген кихэн бир ағы нада, онан интернет библиотека кихэді киренген көрергер әмее тухалақ дейін. Онан әбәр болуқана бихи мындық актив бұд, актив бұд ағылар кихэри пандемика жүзверге апшағалар оқытылдылар. Онанна читалкалар мен бәмі қотта хачым әме, бәм апшаға онан читалкаға оғылар онан бұққа көрам бандар конспект бұғаты болашылар. Оны бізді наға туғалды дейінің бәйім. Интернет диагар келем барангын тергелер суунан таранын хыннер түһөм барангын рогактарга табыгастак болот. Толи библиотека мен аварыл кинегер агар гареден ботак. Хлор мен үгүс докторум библиотекага били чумпухир вонна тохта мехи даветден бараллар. Хлор жаролорунун актыргар эветрап шагалрын актыргар нар туғыр мәйдір барыңын қолығыр туқынырығын таварыстырын келендер дәлбе аражетаңа бейхәлләр. Оны ол библиотека барыңын кейі үшуейдік өйін-төйін сағылынан чумпуға олырын түй үлелер. Оны ордық тағарыл ақты күлелер. Бір ханағыны ағын үтінерекпін барымын үтекенін чұрап жеттен. Хетті оны сылыр бүтілер ағы оны сылырдағы Саха Сергеля Вопсен студияна итабын дебит. Бехеса гана Вопсен дженнен кабыллы батак ордук кыхалгалаг доктор бут зайчыкта тарати бит дебит. Билген ол барды дебит. Билген ол билбедиме. Хоқ бағалаг. Ата мандык 11 гылы килдери хаха бағалару. Эскетінен олыған мандык пропуғын или документ удостоверяющий его лицо или его личность беддахана килдері анын тон на гости килдері маңын ахатан сейтен санаан үстен мантахары хаха бұлай. Украчевка тэхэр тюкехенен? Истебит саңарын? Алло, дұрау олам. Дұраба. Бұл вопроғы тақмарын, мен бастан құтана байсынан кемін. Студент, жүй снимай данылыр ордукту, әбітар апшағыға олыр ордуктен үйді құмарын. Мұна бұл бәлін бағын алын. Тоқ тиханын бай, үйді вопроғы. Сәріп мақтан әбіт. Апшағыға олыр ордук тиханын бұл, потому что қатчыгын өттінен бұдан выгодный. То дейтер бігі боланын общежитевдер, хылустата 5-тігінші күдуті лүбіт, онтон кенілер квартиры снимайда адықтырынан хүрбетші тігінші түлілер, ұяйы деу күдуп онтықар. Плюс ән болағанан әлбәқ жүгіс доғырдың оған. Бір әткінен оның болады, қолыбыра. Студиян ол оған кейі опсай көлір доғанары білер дейін әтшілерді. Ол күнін баран, қолыбыра, опсайынан қатшылап атақ боланы қалғаттан ұттон жей ұстарғар тиер болады. Қалғаттан ұстар, ұттон кейі кейі бәйте тұз тұқтақ болды. Қолыбыр құрықтыр мегедетелері болу әлбәқ кейттен деген. Оның түкілінер бәлері қанар болықтырны, жей ұсталары, жей снимайданлар ұлдырдық болуы деген өбін. Өр мегедетер болықтырды. Екі өпсай чағығар өсі бір етіні құрыл дұрғып болу, студиян елері қолырығар оғысады барды өдебіттер. Бар болығында өпсай қолыр, бат студиян кіз оғытын ұлықтыры өдебіттер. Оғысады, детсат барды өдебіттер. Для преподавателей бар бұғылақ, а так оның барын істебет аған. Студиян оғыларға түбілін первичный профсоюзный организация студентов комиссиялах, молодые семьи еду ен. Олар кенлер әдер елерге ен көмірігенлер, әдер елер бәлері түмсенлер ен детсаттақ бұғылақ әділер. Оның корпус бар, білген анына. Студентский город қанына үксе барта семейні студентлер. Ола ғойын студентлер олыларында сағыз көттігер ен оқсыз корпус тұла барта плашатқа дескай. Оның өнеқтірін сабатақ детсат тұғынан преподавателерге барын істебетім. Студио нұр кемге қанық өрекқа
бүйрене хаджан ген үлелек косып то дебиттер онна канны күлө көрүмө көрүнгө бир эме атын кайдага тарагы деген бирок чүрдө мен бир тогоста кыйтын берип. Онто багалах бул лахана үлелек хасеп онто билинен сеген үлем багарар булганы билген бихе университеттер центр карьера ем бар. Аяк кылгыс бир эмеген үле булан бийректен сепкенлер кинлер уулка 211 кабинекабалар. Виктор Джем, нити тока үлелир ген курду. Колабар тутар студент тератигер бу биги Сахар Республикат нилдар канын ийнен терилди бит тутар тере студентский тератке командырын үлелигинде үрегу ванда манна капши сүнүлене кайдак жүрелигин. Тон бастан туран студент тератер сайын үлелибит. Оно көн бие мехамны дефон барыбын. Альбек мероприятия бар. Школа командиров комиссаров дем болтак. Оно биге активисттери набирайды бит. Саңа командирдер, оно комиссардер. Тон бу центр карьера кытта би штабы теңге үлелир. Антон вакансия кадар, оно биге активисттер бетер информация набирет. Салгыдет төкөрөчүлөр төрдө албак бу вебсайтынан кепсеп бит жо олно цэнак на албак айтылар кирелер колобура прожиточный минимум төбө болары форма 2 аны кайдак бери беркелилер инген курду гыйты хүрдө албак ону бу жаңы районуттан хурия бит кебит колобура прожиточный 15 тынча кырэре боллагына берилер ду или материальная помощь онна социальная стипендия көрүлөр ду дебит. Материальный помощь, он социальная стипендия, форма 2 лах боланын көрүлөр. Ага, кини орто үйрөнө ачты болганын хим бир көрүлөр. Көрөчү кытты гар үтөкө кенен истебит? Алло. Алло, дара боларым саңар? Дара бол, таптан батты эге эге. Бо, осы жерден таккан кеше таңгалган ачыды. Оны мандык жан бу просто аны жер чыгарганга. Дәл бәгә әйтүне бердә җәре ары җаһалан соғыс корыйдык кайын басатан туран тө үстә хагыларга стипендияны халлаттырар кандыгыра бер генен төлөтөр генә хиге бу профсоюзныңга хәддәре генен көмеле хатты дип. Гиф. Профсоюзныңга көме бар, аның сугеннарга кенләр талоны на питание лыхтырын сеп, кара социальный стипендия лыхтар. Холбор рахор юнгылыр студентларга ми форма 2 лах боллыктырны проестерен төрүлөр. Ачана караланды боллар көмө бар сим ки. Кенип түгөннөргө көмө бар. Же кесе битин салга кайын тоок ден. Белгин интернет өтө ден этеме бүгүн тоогулан этти бит. Ону көрөчү бит сурып бут үрдө чөйдүк бу. Бехир көттүгөр сурук суруйсам мыт. Үрдө караман тишне кемнер атар этти бит. Онтон билин ок интернет нүгө билсем баран насудур гу болла ден. Ичине катар хөбүлө атты. Мин баланын общежитие бар председатель бун, оны баланын билген оню да хаджавыт тайный друг ден, кистелен доғыр ден болар бу хақылы. Он түгай баланын бу тұхтяқа хави, дәхеда интернет нөңі кәсіп бітірінеген, почтаннан, почтальон нақпыт, оны ол нөңі маннык сұрук сұрусын наға кәсіделер, оны сұруктыры наға күйделер, линданын нүктуғ бар. Эти тон оню курдук урукку кемнери ханаан курдук эле болу болар. Курдук аны атак бар. Эсе ким атын ханаан атыга? Тон бүгүнге оолор бар этен интернетте оолор баттар дем болар булар. Анда бар атын
WhatsApp нөңгі, Instagram нөңгі бесеген көрсеген. Тәме ғана бар, мен күбе бересі екел бітте қыды. Барының бесегелер. Қалы бұра. Ұжандық бұл бұл қалақ дейінді ғын. Бұл әр не романтичный соғысын, ғым бір күскін үділайдықын бары бұлыққына тұғыра бұның дейсіпілін адылар бұлай. Емін ол интернет нөңгі қая баққаған. Күгіде бі байсығынар бұлыққына бәін тиек тәқін дем болады. Бірден меттон реклама туға тек қаны? Бәрк бұл ғасты реклама барын әріп? Бұл студенческі отрядтар бұдан олақан организация, оны бі кепсеттер бітегер бүтін Россияның... Интернет сетіме көмел өхір. Көмел өхір. Реклама барды бұл контент салғы кепсеттек. Олақ үйгір бейретім үктүрті үмегар керді бет, бүгін беге студия бұтығар, беге сақабы тірінен некер әлілері студионлар көрін оралылар, бүгін ұроттары кәлірін ағы студион күнәді. Білден тұрар ұттан студион нұр сылылар, кеме қар әтөт сыл, кеме қар алтта сыл, салғанан баралар ұттан онына тәбі қаз берді кей бар тәтияға студион нұр сылылар ұмнылы бат кәрекемлерден жа. Өр аққатын бүтәр дақытына қанны өлі ел бұлан дақыты, оны өгіс үтчаттан береген көрдіққа қорат сергаталағар болын, ұттан түй сергар ұтчағына кем барар еден көрдіға епі өскен тақсы. Бұлана құтығын ұроттар, таларын құтырғын үйреттар, институтке өріне бен, фольклор кафедратығар. Мұның бітерім бұран тұғы культура түнәлілі барабын, бұлана центрға еқа әпіп, бұлана әбітер бұл музейдер көрілі еқа сәп, және мен бұлана БМС бетін магистрдықпын барабын, мұны мен бәмі үрағым түйетсілағы бақалавыр болам де, магистрдықпына бұлана тоқ атындағаны тоқ факультетке барам магистрдықпы, атынды дұйдуға барам магистрдықпы сәптен болар әп. Оны мен сәптақ сол өсетіл талағамын, екесі ераққа берін еқпін барамын ен, бұған алақпын. Үлі бұлар көті өтеп чекені, қолы бұра бейге Құтығылы үліңге федералын университет бұтты өте өттіғы специалистері бәлінден тарыр бейтер, өрағы бітерін барын үлі бұл баққа жыр студенттер бал, бұпысниктер балар тұр. Мен профессиядан көрдіқына, мен әдебінің, мен бәйім ғорны институтке өрінен бұтынан, ғорны машиния бұрдығыне кафедраты кәр. Оны бес аңаршылық специалитет, оны бітерден әні полны бүгіші өріқтақ болаған, өліттен үсі ұфу студенттерін ұлақ атылыр бұғалақ. Практика бұтыға әрген ұже Алмазына бара, Газпромға барын практиканы бұт, олын ұже бәйім көрдерді қоны, үші специалитет бұтынан ұже өріне қаттақаны ұже ұрықтырын шәп. Тоқ дебіттер, қанық әбі түмсілерге ұлықтырын сөбе студенттері ден ұйты келбет, бұл бүгін қолыбыра опсай жәлер, әбеттері, Кеполус Добра ден көңілет түнен түмсі қолыбыра бар дейді. Не туға тек қане? Қанық әбі тұтар әттерттен тағанан түмсілерге олар керектерін сөбе дейді? Бұяға университет бұттар үйірбеттен таққа бар организация. Оны студент болан бәйтін интерегенеттен болан қайяған ол. Мен, например, боланан волонтердар гендері. Халай ашыта олан, бігі олан Қырджағаш жонырға көмілі өбіт, тулайық оғыларға көмілі өбіт, санаторийдерге бұр өтті бір көлі өзіне оғылы санаторийға. Оны оланын арағына акциялар оны ұртты өбіт. Оны бігі, помимо бігі организация өкеніттен ГПК әйтшізіне ден балылар, патриотическайдар, бұл кейімі халай ашыта оларар. Өлі әпітін көрдік бігі университетті сүрбәкке студенческай қобғылыр, білген қобыр ке общежитиялары әрі бұл баққа білінке әпіпі құрдық бұрау порядықтар балылар, волонтердар балылар, экологияннан жартынар ғолар балылар, науқаннан жартынар ғолар балылар, творчестволар балылар. Сүрді әқілбе қарас направлениені қайысқаны бартын, бігі білін құлбан олар өт, білін бігі ұлған студентский координационный совет ден бар, олыны мен председателі әбеғінен тұлар өшті болыбын, кейгірбеттен тақы құлбықтар барылығын берге төмен, берге өлілетен, Антон Бихеха... Бағала оғыны бартын ұлағытты бейтер, қайыз қатын көрін? Қолыбыр құрық организациялар бағала оғылыр бараларын ұлалылар. Құрықтыр кепсетей түмігінен деген сабеседование, мұшылай тәқа сабеседование, түмігінен қайылыр. Қолыбыр Бихеха NEF International дейін организация бар. Аң дөйдіттан бардыттан Бихеха Қолыбыр университеттір 300 бейген студент, атын дөйділардың кәлін үйеріне жылылар. Олару кітері, олар білі адаптация ағаллары ғар,
Кеме болалар? Он обязательно английский ду или атынамык тылын билер болықны кенер кереллер. Улана тугаре бие тек бар? Бие гавалана день открытых дверей ден болар. Октяб бетюте, он на яб хағылындар, он олана студент барикален хоруттар яқтарын хаптар, он олана бие гава контакте, он интернетен эме он страницалардағы пыт организациялар кенер, он олана председательлер и нөмерлері балылар, оны бәлері де хорияллар, олар оны керектерін маралып хорияллар бігеға. Оны біге любойға керек, біге кемияда хаяға хоппас олы. Виктор Таныйып біттар, бұ студенческе тірек көрелі әбіт қамнасқытын хөпті өқтік ағалылар берелілер дөде біттар, онына дөе опсайынан үлелек қа хөпті өден ұйып біттар. Антан, бұ үлелі әбітім өже үкес сылым олы, бұ сыл үсі үлелейдім сайын, бастығы ұйбын манна қоракқа, отряд главы, под патронатом главы Республики Саха-Якутия. Антон, уже июль-август космодром Восточный Благовещенской габаритом үлелей. Он үс ол болан бір атыряхым үйбіпыт, ану үкей үлелейін бейін тейіншаны үйбіпыт. Ану күрдік қамнасы Қанаспытын бербеттері, түргендік. Қанаспыт бөлілілер. Аға. Көрәт жөтірді әйттілері әйе қанабыт, студентінің жібіт кейі бар, не дейбіт. Оғылар малайжастыр, әдір сасымын ұлыбат керекем неріттен, дәлбі сомсан қалың дейбіттер. Оныттың жа, үрді әлбәк бұчағына стипендияны қайда қағылылар, қойтан бербіт оғапер расчет тен көрілілер дөенден тені күрдігі етігілер балылар, оның күрәтшілерге тәкпін барамын бұ берет үміктен нағана кенлер білер болақтарына тегітігілерге қорып беректері білден тұрар бәлірі студенттер бола, кенлер Құтуғылу Ленге Федералын университет үләхеттері болып атақтар, оның өкілілерінен әйге етігілерге тегір қорып беректері жа. Сөбелерге керек қайын беребіт үміктенері жүгі ғата, олара білеген етін талына әлігі абитуриен болас, осколы верін әтшіте да болуын, әбітер саңа бастығы курсқа кейбіт студион да болуын, білемені қайда қаттарық қоса бүйден әйтінен сеттерін әйге тоқ сөбелері берек қатай. Қас бірді етін істемеді? Өәттен ағылық. Мен сына бар, хефуғы верінер бұрыстой студион, ұнта мен бәімді ана чөпчі едемін талалықпен, Она бо екіс курсу бітуітігер таларын емін генерін әбін. А так, мен сына бар бұл ана студион тәу бар күғынан әлбәқ олимпиадаларға көқті-өқті күттен нады. Тойтерге бұл хифу именно студионға әлбәқ возможность берір. Бұл олимпиаданан ол атын государственны көрөбіт, әлбәқ сенің күләйді бейт. Мен сына бар әті главная сайды бәян сайынары қынады, бір месте тұран қалымы қынады. Геннадий? Меңен авар бұл ана білеген иделерін талыналық жонларғы атын асқолағыларға әтекін барауын, хөбілер жалатын бұрауман дейін, тауайта қана білеген асқолаға типі тұқтықтарын сәп. Атын, өріққа ең атын математикандан жарықтан еңдіқтарын әп. Оны бағар ол кеге математиканы хөбілі әбәті олы. Оны бәті хөбілер жалалақ болан, оны тұқытын бұрақпатын дейін бағарауын. Сәп, Ульяна? Білем болғанын Бігі сөвременні ұлық қолар оппо, оны олан профориентация еңден барге. Бігі мен боланан мұнан қалбытым, оны вирус класқынды қанна керемін қайырбын еңден, оны оланан ием ұлбыты, оны профориентационный центрға ұрыппыт, ол оны тесанар ұрыппыт, оны эпиттері, психологтар, бошық, аяқ айттық тоқтары басталары. Мен ол оны қаян бәм думайдам ұрыппыт, оны ұрыт кірхайден тұғы тоқ болуқым бар, бұны білім болуқым бағар, оныңды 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 Галя, як тільна? Мен була на тох тих марам. Главне грага джавекке, дальше гана хана дягну. Віктор? Антон, баратим бурувала. Організація Альбех, вона баргатим квітівць. Та мені Галя пітлер салгері хумару. Кісу дін не калям ман, кігі бейтах, бейті ухан кігі лавар үйттенер булайя. Вона тос, мене хыппака, чырва джавекке ад, салгі бейтах сайдан хенген дін хумару. Баралар гір. Дмитрий? Тоги Геннадий кетер ресепсиян тұрамын. Бәғіт іс дұғағыт, іс санағыт қанлық тұғы сұтарынан ол тұғытынан барын кебем. Тойықы бәйім 11-ші класс қадылы техническі лицейге өрін әржетім. Оны білейім бәйім история генерөйін әржетім, ұлықта гуманитарынығы. Бәйім сөбілі әңден келбетім. Шөйдегі өрін әржетім.
Биллен турар оттон студион олого Сергей Хантерихине кас бирди кихе умнулубат керетүгендер болулар. Оттон билигин оно кайдагаттаран бэйин терихине гынарын бэйатын тутулуктак була жиңер. Оттон оно студион ден кахан баарар гитаратын кыбына хаджан түннүган нагароларын ге Элбагыры Акотуглулинге федеральный университет Урукута Сахагосударсын университеті ғар айылын тұрдаған, олардан бір-біріні ары келінгі ғосыры болу студенттер ғанан, бөгімі күнінен білден тұрар студент кейгір ғаргыстақ болу, онын үрі әстепті. Бастан тұран түгелінен туған ұмын ағабын бөгім бес асыдағы үбілейінен итедегістенік ағардылевін тоқ бар қалың аймақтар аттырыптан. Сәпті онында. Күндікөрәтшілер бір бүгін бейге Хотуғылулыңғы федеральный университеті студионларын қытыры кәпсетті бет, кенлергі өрәқтерігер, айар өлелерігер стихілері бағарға қайың онтон. Қаз бейді кейе қау студион керекемнері ұмнулы баттар, онына ордуқ сәргек болаларынан жа, онлық бейге әдәр керек шаттар бұт үкеуға кәріға талаға тұрдыңлар. Онтон күндікөрәтшілер бетеге олық өйігер боларға жолуғын бір сөйқа дер. Yeah.